Dej ces yog tus no ntag na. Tus nyiam dej me xwb. Cov no hauv mas tob kawg tiam sis tus no plaws, cov ntoo, cov xyoob cov ntoo los khuam no tas ces liaj no ua xyoob ua ntoo tas li. Lawv tej xov diam thiab tej xov hlau mas ua puag nrad tas na. Tam sim no ces tiam tas huv li. Saum tus choj no ces cov ntoo thiab cov xyoob los khuam pawg lug no xwb na. Hmoob ces tuaj saib coob kawg li. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, nag hmo ces lub ntuj los nag loj loj ces tus dej no yog ib tug nyuam dej me, tiam sis peev xwm nyab tag nrho lawv cov liaj no huv na, cov liaj pob tas nram kwj ha nrad na. Ho lawv lub zes, lub pas ntses tim ko ces tshuav pob xwb. Tej pob xyoob pob ntoo mas los khuam no, tus choj no yog choj xais, tsis txaus mus haus los puag saum no, los kiag ntawm qhov no mus ua tom lawv cov liaj no na. Ntawm no yog tus dej ntoo sawv na. Tag kis no ces lawv tuaj xauj ces lawv yeej tu siab ntag na. Phooj ywg na, cov no ces kuj ib yam nkaus thiab na. Qhov no ces cov nplej yeej zoo lawm, tiam sis ntuj nag hmo ntuj los ib hmo nag loj loj ces muab cov nplej xa lawm tag huv. Nej sawv daws, nyuam kwj ha no me aiv xwb, xa los sab tom no cov liaj no piam tag huv li na, kwv tij phooj ywg na. Nag hmo los nag loj tiag tiag li. Xa cov liaj no mas piam tas, tam sim no tus tab tom mus na yog tus tswv liaj ntag na. Nws tuaj txog mas nws chim tas li. Liaj piam tag huv li na.